Hola, mi nombre es Julián Cañas y bueno, voy a hacer este tour rápido por las distintas máquinas virtuales que me he instalado. Bueno, vamos a empezar con Windows XP y mostrar su funcionamiento. Vamos a ir bastante rápido, por lo que son algunas, son cuatro en total, cuatro distribuciones. Y bueno, aquí empezamos con Windows XP. Bueno, esta carpeta me la creé de ejemplo para para aquí podemos crear una carpeta dentro de la carpeta para mostrar el funcionamiento. Y bueno, vamos con internet. Aquí podemos buscar, podemos comprobar que contamos con conexión. Nos aparecen resultados de búsqueda de la página principal de Google. El sonido está funcionando. Aquí podemos hacer las distintas cosas, el gestor de archivos, ir a la configuración de la computadora, etcétera. Vamos con la siguiente. Que ya no tengo. Aquí tenemos que visitar algunas y se demoran. La siguiente que vamos a ver es Fedora. Esta es Fedora Core 4, una distribución que salió en el 2005, me parece. 2005. Esperando a que cargue, que pruebe los gráficos. El usuario root fue creado mientras se hacía la instalación del sistema operativo. Aquí podemos ver, bueno, este es el ROM, la imagen ISO. Me parece que aquí antes de conectar debemos activar las distintas. Bueno, la 2 es la que me importa, que es la última que configuré. Activar esto. Reiniciamos rápidamente. Inicia, por favor. Espero que no se haya borrado la configuración. Listo. Aquí podemos ver que de igual manera tenemos acceso nuevamente. Bueno, estos mensajes suelen aparecer por las versiones tan antiguas de los navegadores que ya no tienen soporte. Pero sí, en definitiva ya ni siquiera encuentro las páginas antiguas. Pero en definitiva podemos comprobar el estado podemos comprobar que la red se encuentra funcionando. Incluso podríamos agregar un nuevo. Agregar una nueva interfase. Ay. 142. Y activarla. Y comprobar si ahora tenemos una mejor conexión. Aceptar. YouTube. En fin, pasemos a la siguiente.
Es lo que digo, esos errores generalmente salen por las versiones viejas de los navegadores que ya no cuentan con soporte, ya no cuentan con acceso a las distintas páginas. Y bueno, para finalizar, tenemos la última distribución de Linux que conseguí. Mentira, nos faltan dos más. Mentira, vamos rapidito. A visitar Mandrake 9. Mandrake 9 también es del año 2000. No, del 99, del 2000, 2001, algo así, no estoy seguro. Todas estas distribuciones son desde el 2005 para abajo. Uy, lo lamento. Aquí nos sale este mensaje de error por desconectarnos con el root, pero no pasa nada. Aquí también, bueno, creamos otro archivo de texto para probar. Prueba, aceptar. Aquí se lo puede editar. También ya las configuraciones ya están hechas. Podemos visitar los distintos navegadores que tenemos, que bueno, también son bastante viejos y tampoco cuentan con las salidas necesarias, con el soporte necesario. Aquí podemos probar, no sé, las distintas aplicaciones. Con la que cuenta el sistema y demás. Bueno, no me voy a poner a jugar. Apagamos la sesión. Suele demorarse un poco. Bueno, en lo que esta se termina de apagar, abramos la última distribución. Ahora sí, la última distribución que instalé. Esta se llama Puppy Linux. También está basada en un perrito, como su nombre lo indica. También es igual del 2002, del 2001. La primera versión, esta es la 1.1. Esta nos pide siempre configurar el teclado y los gráficos. Esta opción suele demorar demasiado, por lo que es más fácil entrar con los gráficos simples. Aquí ya nos encontramos dentro. Aquí podemos ver, bueno, esta es una versión de Linux muy ligera que no cuenta con básicamente ninguna funcionalidad aparte de los pequeños jueguitos. Ahí ya abrí este. Y demás. Bueno, aquí también podemos configurar nuestro. Este es la tarjeta de red que está configurada aquí. Aquí también le podemos dar estática o DHCP. Y con esto podemos acceder a los. No cuenta con un navegador per se, pero cuenta con el sistema de archivos FTP y SSH para conectarse a distintas máquinas. Aquí cuenta con un sistema. Aquí ya podremos hacer una conexión a FTP con la dirección IP que hemos creado y ya podemos compartir archivos. Aquí también hay un editor de texto en la consola. Bueno, eso sería todas las distribuciones que pude alcanzar a conseguir. La verdad es difícil conseguir las imágenes ISO de las distribuciones más antiguas,
Pero bueno, espero que eso sea suficiente. No guardamos la sesión, no hay problema con eso. Solo simplemente cuando iniciamos de nuevo nos pide la configuración inicial, pero no es tanto problema. Muy bien, espero que con eso sea suficiente para mostrar el funcionamiento de las máquinas y evidenciar el trabajo que realicé sobre la virtualización. Muchas gracias.